Yo amarré los recuerdos al árbol de la noche. Hoy vamos a ir las conversas, los muchachos, las conversas. Rodolfo, bienvenido, Simón, bienvenido. El profesor Héctor, que siempre nos vimos en el homenaje a la Virgen Negra, que están en su casa. Muchas gracias, bienvenidos todos. Yo siempre he creído, bueno, los tipos más locos que llegaron a Mérida, los poetas más despreciados que hicieron vida en Mérida venían de Barina, de Barinita, Aladín, Benedicto Velázquez, que era de Barina. Los que llegaron a Mérida, los poetas más despreciados que hicieron vida en Mérida venían de Barina, de Barinita, Aladín, Benedicto Velázquez, que era de Barina, el conde Unón, el Cid de Rivas Ávila, que era de Barina, Héctor, de Barina, y ¿quién? También Arturo, que subió de Barina también. Mérida siempre ha sido una ciudad donde las generaciones de poetas se suceden vertiginosamente para el bienestar de la sociedad y el beneficio de Dios. Lo digo así de entrada y sin rubor, para que los críticos distraídos, bien o malintencionados, hagan un estudio riguroso sobre este fenómeno literario. Concibo la necesidad de constatar la presencia y la creación genuina de una poesía gestada, como ya lo repetí en otras ocasiones, en un tiempo converso, en una circunstancia de vital trascendencia histórica, en el marco de un decidido proceso de transformaciones políticas, sociales y culturales que vive el país y el mundo mismo. Si bien es cierto que este hecho por sí solo no ha dado características que, a decir verdad, no tiene propiedad a las formulaciones poéticas de entonces y en su forma y en su contenido temático, no deja de brindar un espacio propicio para detenernos a observar, leer y comprender la simiente de una poesía andina que germina entre el umbral del ocaso y el almanaque milenario, en un convulsionado comienzo de siglo que aún no logra sacudirse las sombras de una escrita centuria, igualmente cerró sus cuentas en rojo, y este hecho sella de manera inexorable la suerte del poema. No excedo para afirmar que Mérida constituye un referente cultural y literario no solo para Venezuela, sino para América Latina. Sus poetas, sus teatros, sus pensadores, sus artistas plásticos, sus instituciones así lo confirman. Una ciudad que ha dado unos escritores de la calle intelectual de Mariano Picón Sala, Emilio Menón Espósito, Caraciolo Parra Pérez, Julio Pérez Cordero, Raúl Chueco Picón, Carlos Contramaestre, Esdras Parra u Osvaldo León, y ha cogido para siempre la vida y la obra de poetas como Ramón Palomares, Carlos Danés, Ángel Eduardo Acevedo, Edmundo Aray, o el maestro José Manuel Vicente Guerrero. Todo esto es muestra insoslayable del vaho supremo que recuerda las palabras y el encanto de una ciudad que algo tan hermética como cortesana, una ciudad que ha formado sus hábitos y ha pintado de neón su boca nocturna. Mérida ha logrado cultivar durante años una poética vital, vigorosa, llena de claves propias, pero al mismo tiempo pelada, discreta, presa del pudor que caracteriza el común recóndito de esta serranía. Sin embargo, si un hecho tenemos que celebrar es que la literatura merideña quizás sean los poetas sus mejores representantes. Si bien es cierto que Mariano Picón Sala constituye la máxima referencia y el más importante de los escritores merideños, con una obra que se revaloriza permanentemente en espacios críticos nacionales y extranjeros,
y que hemos dado y aportado importantes autores en el entramado narrativo venezolano como Don Alberto Rangel, Antonio Márquez Sala, Osvaldo Trejo, Mauro Fernández, por citar solo algunos. Pienso que han sido los poetas que le han fortalecido su presencia en el panorama lírico de la región y el país, concediendo además una poética superior, renovada e intuitiva ante la modorra cívica de muchas que se extravían por el alma. María Morricón Sala, en su discurso por los 400 años de la fundación de Mérida, se interrogaba y a la vez se respondía sin vacilación. Me pregunto, ¿qué es lo que le debo a mi ciudad? Y yo diría que primordialmente un aprendizaje estético. Este aprendizaje, intuyo, refiere el gozo espiritual de los paisajes naturales y ciudadanos, que ofrecen las montañas y la urbe, los ríos y los hombres, la luz genésica y la nieve que oculta el pudor y la concupiscencia de sus moradores. Quizás por ello Mérida sea poetas, titiriteros, músicos y todo aquel que hace de la contemplación un ejercicio para la invención poética y la revelación genuina. Desde luego sería odioso e injusto no admitir la influencia y la contribución de poetas foráneos que han hecho de Mérida su casa de fraguas y que han ejercido una suerte de amparo e interlocución con los poetas que aquí nacieron. No es poca ni insoslayable presencia de poetas como Ramón Palomares, Domingo Viviani, Carlos César Rodríguez, Querido Casasola, Pepe Barrueta, Ángel Eduardo Acevedo, Diseño Guerrero, Hernán Cotrán, Edmundo Araya, Armando Rojas Guardia, Carlos Danés o Gabriel Mantilla Chaparro, por nombrar solo algunos nombres sobresalientes. Sin duda, la residencia permanente o transitoria de una de las voces poéticas más sólidas del país en nuestro estado ha favorecido en el surgimiento y la consolidación de los autores merideños, muchos de ellos formados en el fragor de tertulias y talleres literarios, conformados en su mayoría por forasteros. Haciendo un esposo no tímido de la más reciente poesía merideña, entiéndase poesía y no poeta, hago esta afirmación no sin dejar de sentir fastidio de hacerla y sabiendo toda la necedad que siente y causa tener que repetirla. En todo caso, va a ser sacrificio para advertir que no todos los poetas queridos por merideños han nacido en Mérida. Pero sí se han iniciado en su tránsito por la poesía y en el fervor por la palabra escrita. El extinto ensayista y poeta de origen cubano, Julio Miranda, que vivió y murió en Mérida, realizó la última muestra prudente y sensata de la poesía escrita en los Andes, y que no al azar tituló Andina. Si bien es cierto que media docena de la antología han aparecido desde entonces, ninguna supera en rigor y seriedad a la preparada por Miranda, y esta ha sido, por supuesto, un referente obligatorio a la hora de llevar adelante un trabajo más o menos fijado sobre la poesía en Mérida. Julio Miranda resuelve la antiguidad, entre comillas, de los poetas, considerando al mismo a quien, originario de cualquier lugar, ha pasado un sustancial trozo de su vida en la región, escribiendo además en ella una poesía propia y una determinada actitud. Con esta afirmación quiero dejar clara y explícita la razón y el criterio de la poesía vivida por Andina, por merideña. Quizás el hecho más importante de resaltar es que la poesía merideña se ha alejado radicalmente de su entorno y de la incidencia del paisaje en sus vocablos. Se advierte hoy día una creación de vanguardia, evolutiva, auténticamente insurrecta ante el vanguardismo y equiponal a las más diversas formas, movimientos o experimentalismos poéticos surgieron en el mundo, en lenguas distintas y distantes.
Tal vez fue la época de los 80, la última en atestiguar el coloquio, la oralidad y la impronta telúrica y icónica de una poesía bajo los designios del paisaje. Esta realidad, lejos de ensombrecer el legado, la resonancia y la merecida distinción que ha hecho de Mérida la casa de fragua y morada predilecta de la poesía, viene a enriquecer el cúmulo de deidades de la palabra andina, al menos así yo lo creo. Otra realidad se impone, otras palabras se imponen y otras maneras de nombrar se imponen, aquí y más allá de las fronteras tangibles y verbales. Acercarse a la literatura merideña es asistir al concierto originado de un coro de voces solitarias, un coro ecléctico de voces altisonantes, agudas, gruesas, ruidosas, melodiosas, arrítmicas y contumaces. Resulta de veras difícil establecer un punto de encuentro entre los distintos poetas que no sea sino la palabra misma. La poesía, cada uno parece querer acosarse en un tono, formas, temas y métodos propios, temperamentos particulares frente al hecho político y la creación misma. Sin embargo, si pudiéramos establecer cierta cercanía o vínculos aislados entre las diversas formas de abordar la poesía. En casos como Julio Valderrey, Raúl Cabello, José Camilo Fantini o Jairo Rojas, se une la voz del fado, de rebeldía, de ruptura del lenguaje, insumisos todos ante las estructuras lingüísticas del poema, en bronca contra el querer decir bien de la poesía. Quizás sea Fantino el más heterodoxo a la hora de eludir unos versos rabiosos, unos versos que llevan implícita la inconformidad y la denuncia frente a una sociedad contraria. La irreverencia, como una postura definitiva en el resto de los poetas, se ciñe a las formulaciones poéticas y verbales de Daniel Arenas y Jesús Rengifo Garita. En ellos las palabras son silenciosamente ruidosas, reflexivas, de extraña densidad y hermética. Persiste el cultivo de la lírica existencialista y universal en torno al lenguaje y a la vida misma. Jesús Rengifo Garita viene enriqueciendo desde hace años un mecanismo expresivo que hace de la poesía una extraña melodía de tonos existencialistas que nos hacen volver el rostro a los territorios azules donde comienza el alma. El desencanto, el pesimismo y la soledad son rasgos que se exhiben en la poesía de Simón Zambrano y José Manuel López de Jesús, facsímiles de un imaginario oscuro y tenaz, atribulado y cínico, en vigilancia y vigilante de la memoria proscrita. Carolina Buenano, acreedora de la lucidez que excede, y Luis Patiño se erigen como legítimas herederas de una poesía femenina que en Venezuela renovó sus alívias y echó por tierra los melosos, íntimos y confesionales tonos que caracterizaban la poesía escrita por mujeres. Ruptura que asimiló la obra de Guillermo Strilli, Laura Craco o Yolanda Fantini, 3 de las 5 o 6 poetas venezolanas que leo y venero. En el caso de Xiomara Rojas, recientemente fallecida, si bien no es un hecho particular, sugiere al menos un llamado de atención, pues se trata de una poética abiertamente erótica, sin no blasfema, una creación que exhibe, impúdico y sin pudor, la desnudez de un seno que amamanta la noche, la raíz de agua de un pudis ávido de tacto, buscando instituir los códigos velados de una ética del placer, tal y como lo concibió Agustín de Sirene y sus heroicas postulaciones del placer como el bien mayor. Otros poetas suscriben sin complejos una poesía abierta y discretamente deja de entrever una no ligada formación clasicista. Sin embargo, debo decirlo, no siempre atina en sus composiciones, ni la influencia mítica o mitológica aciertan en el poema. Licea Esparza y Guillermo Altamar vienen a reivindicar el compromiso y el diálogo permanente que debe existir entre la poesía y su entorno social.
desmontando de alguna manera la anárquica y recordada aseveración de Oscar Wilde de el arte por el arte, acercándonos más bien a la noción marxista de una literatura emparentada con el momento histórico y político de los pueblos. Claro está que esta afirmación busca dar pistas de una poesía que apenas muestra sus sueños, su filosofía, quizá más en alta mar que en esparza. Así pues, un repaso bueno del Truman, del panorama poético que comienza a gestarse en la ciudad de Mérida y que espero acertar en sus definiciones y en un futuro ya recordado. En el plan final te diré que todas estas palabras y reflexiones constituyen apenas una muestra del rigor de la poesía en Mérida. Es, a decir verdad, un testimonio de una prueba de que la poesía contemporánea en esta región andina goza de vitalidad y merece la atención y la promoción del panorama literario venezolano y de la lengua hispana, conformando un acervo cultural, patrimonial y creativo de insoslayable consideración. Pienso que esta poesía es entrañablemente nuestra, es expresión multiforme de nuestra identidad de hombres y mujeres merideños, imbuida en el afanoso vendaval del luminoso siglo XX, que legó sus pifias e incertidumbres a la centuria que transitamos. Esta coda, como una velada de insomnio, no aspira más que ofrecer noticias e indicios de una poesía aún por escribirse. Es, a decir verdad, apenas una sospecha bien infundada de lo que pudiera tener luz en los próximos años. Algunos sin duda tendrán éxito, otros no. Sin embargo, lo que cabe resaltar aquí, lo que verdaderamente reviste importancia, es que será el resultado genuino de una búsqueda de un sueño, de una idea, en contra de la indiferencia, en este caso y en todo, es el prefacio a la estupidez y el olvido. En un país como el nuestro, la poesía habrá de hacerse alimento espiritual de los pueblos y ciudades. Eso lo sé, eso lo intuyo. Lo demás que quede para los estudiosos de las letras y los sesudos recolectores de datos historiográficos. Gracias. Yo amarré los recuerdos al árbol de la noche y fui a buscar el sol y todavía me acuerdo. La primera vez que hice el amor, me acuerdo de mi gente gastando madrugadas en una lata de agua. Recuerdo cuando vi a Fidel por primera vez en la Sierra Maestra, en una película que nos trajo un francés y que proyectamos en las paredes de una iglesia. Era la casa más grande y más bonita del pueblo. En sus paredes vi a Fidel en la Sierra. Me acuerdo de Salvador el Albañil leyéndome trozos del Capital, que cuando mi madre supo que era comunista me dijo: Dios te bendiga, porque para algo deben servir las bendiciones en esta vida. Y salí contento al camino, lleno de alegrías, y aprendí a cagarme en la libertad que defiende Superman, porque para algo debe servir la mierda en esta vida. Y fui llenando con flores a mi fusil de poemas, a mi la puntería, que como las bestias, fui sumando corazones para vencer a mi guerra, a llenarme los rumores de volar cuando muera. Yo
premio por culpa de un gallito pintado en mi franela. Recuerdo de mi cajón de limpiabotas, hoy no fío, mañana sí, escrito en mala letra. Lo conserva una familia de las piedras. Me acuerdo del obrero que me dijo, no vendas tanto, que si lo vendes te vendes, que si lo vendes te vendes. Y fui llenando con flores a mi de poemas, a mi de la puntería del cartón de las bestias. Fui sumando corazones para vencer magia, a llenarme con rumores, devorando cuando muera. Yo amarré los recuerdos al amor de la noche y fue en busca del sol.